ton. Merci. Alors, maintenant, on va passer le micro à Monsieur le Président, parce que là, le temps file vite. Et pour le discours de bienvenue, et voilà, c'est parti avec El Hadj Boubacar Diallo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Aray ko yottingol nelal dental musidal Leeluma, formuɗo association e duuɓi heewɗi, mawɓe sincunooɓe ɓen, Alhaji Muhammadu Alfa Korbe, wa Ceerno Muhammadu Korka Juntu, e waaɓe no ɓe wayi, e maaketeeɓe Moodi Aamadu Wuuri, Caangel Boori, e buy buy, woɓɓe e maɓɓe no ka cuuɗi, ko Alla newnaali yo ɓe tawe ɗun ɗoo. Kono non, si tawii ɓe tigi no wuuri, haray ɗun ɗoo, ɓe wuuraa ɓen no fota annditeede, Alhaji Ibrahima Gaucher e Alhaji Serif Leeluma, buy maɓɓe hikke no koye yeeso, en annditii ɓe, yo Alla yurme ɓe yaafoo. Wonɓe ɗoo ka nder cuuɗi ɓen, yo Alla sellin ɓe. E haray menen, si tawii meɗen ɗoworde ɗoo, menen ko menen wonnoo cukaloy e ley tunndaaje maɓɓe, ɓe elti men, meɗen yaada e Fuuta Jaloo. Men weltorii non ngal teddungal ngal men heɓi ɗoo hannde. Ko honɗun wi'etee teddungal? Ko nodditugol. Alla newnana ma, waɗe ma nodditoowo. Si a nodditii, a nootaama, wallaahi haray alaa ko faɗuɗaa. Wallaahi, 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 mi weltanike Fuuta Jaloo. Wallaahi, wallaahi, mi weltanike Gine. Ɗoo alaa wi'ugol ɓee ɗoo ko ɗoo. Ko Leeluma nodditi population Gine wonɓe Senegaal fow nootike ɗoo. Ɓay kala ka yiiɗen ɗoo, haray woɓɓe no représenté woɓɓe ɗoo. Men teddinirii diiwe ɗen, almaamiiɓe Fuuta Jaloo ɓen, ɓe hikkanike en yeeso, ɓe yii ɗoo imaamu meɗen on, Alhaji Billo, wallaahi dental ngal on heɓii teddungal. Président Wuuri Caleeje, ko ko ɓe sifi e makko ɗoo ko, ko nii o wayi ko moƴƴuɗo, mo Alla moƴƴini non o moƴƴay. Kadi non kala mo yiɗaa moƴƴo, mo o yaadata on ko moƴƴuɗo. Alhaji Boubacar Matakaaw en ko ko ɓe holli ɗoo kon, ko kamɓe wonani en représentant hakkunde meɗen e communauté Lebu à Sénégal. Lebuɓe ɓen ɓe waɗani en ɗoo, ka ɗoo ko 12e penc wonno, hannde enen Gine hiɗen waɗi ɗoo 13e penc, hiɓe garanti en ɗum. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Association Leeluma on, ɓe mawɓe ɓe dogi, ɓe dogi, ɓe dogi, ɓe dogi haa men heɓi ko wiyetee agrément association on, jooni o woni fédération. Hari ko association ressortissant Leeluma vivant au Sénégal. Jooni o yahi haa o heɓi agrément, o woni ko fédération. Tous les ressortissants guinéens vivant à travers le monde, haray hino tawa e association on. Himo jogii agrément, men arno ka ambassade, o werni men, o darni men, o tolni men, men holli mo papier mo men jogii on. Wallahi, o accepti men moƴƴa. Meɗen weltanii ambassadeur ɓe lontiiɓe ɗon ɓen kadi. Ñande o hewti kadi Ñaay Cokeer, ɓay men jonnii mo parole, ɗon kadi o jonnuno men garantie wonde ko enen gollidata e maɓɓe. Men weltanike ambassade kadi ko ɓe nooti ɓe tawti en dental ngal kon, ko bisimilla maɓɓe ko tooli. E kamɓe e madame mo ɓe toolodi ɗon on, e kala ɓe ɓe seenode délégation on. Ɓayno tan on koko eɓɓa, hara mi waawataa wolde ɗoo ko faalaami wolde kon. Min ko mi udditu tun yewtere nden, mi anndina jamaa on, min du'anike en, mi weltike. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن عذاب كل شيء وأدخلنا الجنة مع الأبرار. بسر اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم ألبسنا حلل الكرامة من الإيمان والتقوى والاستقامة، وجملنا بالأوثاق الملكية والأفعال المرضية، وزدنا علما وعملا وقبولا ونورا ورضا وهداية، وتمسر علينا نعمتك ظاهرة وباطنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله. Président ƴetta parole. Assalamu aleykum. Auprès du Sénégal, de la Guinée-Bissau, la Mauritanie, du Cap-Vert et la Gambie. El Hadj Wuri Diallo, le président du Haut Conseil guinéen au Sénégal. Madame Anne Fam Tall, chargée des affaires culturelles de l'ambassade de République au Sénégal. Abdou Khadir Djeylani, président de l'ONG EMAD. Honorables invités, les secrétaires des ambassades, mesdames et messieurs du conseil départemental de la CAF, madame la directrice du centre culturel Blaise Senghor, honorable président coordination régionaux, notamment le Haute-Guinée, la Moyenne-Guinée et la Guinée forestière, honorables sages de la communauté de la Guinée entière, notamment le sage de Lélouma, y compris la Moyenne-Guinée, honorables sages de Lélouma en particulier, nous sommes là auprès de vous par le guide de notre tout-puissant Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin, mesdames et messieurs, membres de la fédération de Lélouma, mesdames et messieurs auprès de les associations, mesdames et messieurs présidents, représentants de la presse, nous sommes très heureux de vous accueillir aujourd'hui pour cette journée dédiée à la culture guinéenne et africaine organisée par la Fédération internationale des associations originaires de Lélouma au Sénégal. À cette occasion, nous vous souhaitons rendre hommage à l'EMAD ONG pour tout travail effectué en faveur du développement culturel et social, en particulièrement le Sénégal et l'Afrique générale. Ce sont des partenaires crédibles qui œuvrent de façon efficace pour promouvoir l'intégration culturelle et sociale, communauté du Sénégal et l'Afrique de manière générale. Car aujourd'hui, nous sommes ensemble pour coordonner. Ils s'occupent une place importante dans la coopération entre le Sénégal et la Guinée de façon générale. Au cours de cette journée, la Fédération de Lélouma souhaite faire découvrir et partager différents aspects de la culture guinéenne avec le peuple sénégalais et l'Afrique et le reste du monde. Chers invités, mesdames et messieurs, l'histoire culturelle de la Guinée est ponctuée par nombreuses créations et innovations scientifiques et techniques. Héritage culturel laissé par nos ancêtres, riche et varié, la Guinée a préservé de cette identité culturelle à travers la génération. Aujourd'hui, dans chaque région naturelle du pays, traditionnellement cohabite avec une technologie de pointe qui représente bien l'identité culturelle des Guinéens et agréée dans la tradition, mais aussi largement tournée vers l'avenir et le monde moderne. La Fédération Lélouma, sous l'autorité du Conseil, travaille dans la mise en place d'une mutuelle de santé organisée de la communauté afin que chaque Guinéen, toutes compétences confondues, puisse apporter sa pierre et d'édifice national ainsi que faire participer à la diaspora au développement socio-culturel de la Guinée, chère à nous tous. Nous adressons nos sincères remerciements au Conseil de Guinée sous l'autorité duquel nous avons pris cette initiative. Nous remercions ce temps au Conseil départemental de Dakar, Monsieur le maire honorable Barthélémy Diaz, Madame la directrice du Centre culturel Blaise Senghor, l'ensemble des personnels, l'ensemble des associations syndicalistes, transporteurs, membres du bureau exécutif de la Fédération du Lélouma et du bureau des sages, des femmes, de la jeunesse. Bonne fête de la culture, vive la culture, vive l'intégration africaine. Je vous remercie. Les applaudissements pour monsieur. Culture ɗoo ko finaa tawaa mo annduɗen enen fow. Menen men wi'i oo finaa tawaa ko jawdi ndi lannataa, ko woni ndin jawdi? Ko jawdi bani Aadama. Jawdi bani Aadama non ko ɗun personne ressource. Et personne ressource, c'est une recherche inestimable. Donc, haray menen meɗen torii onon mawɓe amen ɓen, e sewɓe ɓen, e sonnaaɓe ɓen, yo wallondir, comme no jamaa on fow wallidori seeni ɗoo. Men jarnii on fow, men weltanike on. Men yaafinii kadi menen fayɓe ɓen ko men faljata e mooɗon kon, alaa mo men wowlata. Hara ɗoo men waawaa lintude innde ɓe mawɓe men ɓen tewliiɓe ɗoo. El Hadj Mamadou Alpha Korbe. Hara mi salminii on, mi jarnii on. Assalam. Afrique benn bopp la. Ku ne xam na ni la nation guinéenne, la communauté guinéenne a beaucoup inspiré la sous-région ak l'Afrique. Bu ñu xoolee ci témoignage rek, yàggul dara, vers les années 70, tout Sénégalais ou tout Africain était très fier d'écouter Bembeya Jazz et regarder le Syli national. Loolu fierté la boo xamante ni Sénégalais yi ak Africains yi jàng nañ ko. Kàddu président Abdou Khadre dafa bind benn téere bu mu tuddee Yaay Kan. Ne dafa ne nit ki, balaa ngaa jokkoo àddina, foog nga xam yaay kan. Maanaam, foog ñu taraxlaayu ci suñu cosaan ak suñu aada. Loolu mooy nekk suñu fierté. Loolu nga xamante ni moom ñu mën a échanger ak nit ki. Événement bi muy promotion de la culture ak valorisation du patrimoine culturel guinéen. Excellence, monsieur l'ambassadeur, benn sollicitation kese laay am. Mooy événement bi, maa ngi ñaan, monsieur l'ambassadeur, nga inscrire ko dans le programme culturel de l'ambassade des États-Unis. Nga xamante ni chaque année, année bii di ñëw, ñu def la promotion de cette culture-là, defee ko le Grand Théâtre, muy la nekk di rendez-vous di donner et di savoir. Loolu rek mooy kàddu yi nga xamante ni moom laay jokkale au nom du président de la République. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Jazakallahu khayran. Donc, en français, la seule sollicitation que le président Abdou Khadre Gaye, président de l'ONG EMAD, qui a été à la création du festival des villages et Penc Lébou, qui est aujourd'hui, qui a permis à la communauté lébou de se revaloriser, de faire la promotion de sa culture. Sa seule doléance est de demander à son Excellence, Monsieur l'ambassadeur, que cet événement, aujourd'hui, prôné par la Fédération Lalouma, soit inscrit dans le calendrier culturel de l'ambassade des États-Unis pour que chaque année, en cette même date, la culture guinéenne soit fêtée, revalorisée et reconquête. Je vous remercie de votre attention. Voilà. Excellence, Monsieur le Président, bienvenue. Assalamu alaikum. Bonsoir. On jaaraama. Merci. Na ngeen def. Merci, Monsieur Sagna. D'abord, je vais remercier Monsieur Sagna, le président Abdoul Khadr Djailani est un frère. Témoigné devant son excellence, monsieur l'ambassadeur ici. Il a aidé beaucoup des associations guinéennes ici au Sénégal pour émerger. C'est l'EMAD, c'est-à-dire c'est la mère des associations. C'est un monsieur qui est panafricain. On a toujours travaillé ensemble. Son frère était le maire du Plateau. Donc, il a toujours honoré la communauté, ça je vais le témoigner devant son excellence, monsieur l'ambassadeur de la République de Guinée, le colonel Mandiou Dioubaté. Remercier aussi les membres du Conseil des Guinéens qui m'accompagnent pour le parrainage de Lélouma. Lélouma, c'est une préfecture vraiment qui honore la République de Guinée. Je vous remercie. Je ferai un petit discours, mais avant ça, je vais remercier tous les notables de Lélouma. Je vois ici El Hadj Mamadou Alpha Corbé et notre imam. C'est pas une liste, vraiment. Je remercie les notables de Lélouma. Tout le monde, vraiment, c'est une fierté pour la communauté guinéenne. Excellence, Lélouma est derrière la Guinée. Ils sont pour les Guinéens ici. Donc j'ai un petit discours que j'avais préparé. Je suis accompagné par mon vice-président, monsieur Nicolas Guilaogi. Il est le vice-président du Conseil de Guinée, en même temps le président de la Guinée forestière. Parce que la Guinée est composée de quatre régions naturelles. C'est une composition et c'est pas une division. C'est la richesse. Il est là, il représente la communauté guinéenne, parce qu'il est le vice-président du Conseil des Guinéens. Il y a aussi monsieur Telly, docteur Telly, il est le secrétaire administratif du Conseil des Guinéens. Il faut le remercier. Il y a à ma droite monsieur Souleymane Bari, qui est membre du Conseil, responsable de l'économie du Conseil. En même temps, il est le président de la coordination de la Moyenne Guinée. Je vous souhaite une richesse. Nous avons le représentant de la jeunesse ici, El Hadj Souma. El Hadj Souma, il est pour la Guinée. C'est un Guinéen. C'est ce que la Guinée réclame. Parce que la Guinée ne peut pas se développer sans tous ses fils. Il y a aussi monsieur Ouri, il représente les étudiants, l'amicale étudiants et stagiaires guinéens résidant au Sénégal. Nous avons évidemment El Hadj Thierno Boubacar Matakao, qui est représentant de charge du Conseil. Donc, tout le Conseil devrait être là pour accompagner le président, mais le dimanche, c'est pas facile. En tout cas, sachez que le Conseil des Guinéens est avec Lélouma. Remercier le bureau, surtout le président, depuis beaucoup de temps qu'il travaille pour la réussite. On ne peut pas réussir sans faire des efforts. Donc, jërëjëf, nous remercions les autorités sénégalaises. À la première personne, son Excellence, monsieur Bassirou Diakhar Diomaye Faye, parce que les Guinéens sont ses élus ici. La Guinée et le Sénégal, c'est le même peuple pour deux États. Donc, monsieur l'ambassadeur, vous êtes là pour nous, mais on va témoigner ce que la communauté sénégalaise fait pour les Guinéens. Depuis votre arrivée au Sénégal, vous aussi, vous êtes au service des Guinéens. Donc, nous le remercions pour ça. En 2 jours, nous avons pu dire à son Excellence de présider cette organisation. Vraiment, il n'a pas hésité. C'est pas les charges de Lélouma, ni le bureau de Lélouma, avec son secrétaire général et le vice-président. On était ensemble à l'ambassade. L'ambassade nous a reçus, il nous a pris engagement. Il est là accompagné par le personnel de l'ambassade. L'ambassadeur est accompagné par Madame Anne, première secrétaire aux affaires culturelles. Vous avez Madame Cissé, qui est aussi à la communication. Et aussi, celle-là, elle travaille avec les étudiants guinéens, ça je vais vous le dire aussi. Vous avez Madame Diallo aussi qui est avec Madame Cissé qui accompagne l'ambassadeur. Donc c'est une forte délégation de l'ambassade qui est là ce soir pour honorer Lélouma. Merci beaucoup. Donc, Excellence, Monsieur l'ambassadeur, Excellence, Monsieur l'ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire de la République de Guinée au Sénégal, le colonel Mandiou Dioubaté, président de cette journée culturelle guinéenne et africaine en 2024. Monsieur le président de la Fédération internationale des associations originaires de Lélouma, Madame la secrétaire chargée des affaires culturelles à l'ambassade de la République de Guinée, Madame Anne, marraine de la journée culturelle guinéenne et africaine 2024. chers présidents des associations, chers compatriotes guinéennes et guinéens, chers confrères africains, honorables invités. En cette solennelle circonstance, c'est avec un immense plaisir que je prends la parole aujourd'hui en tant que parrain de cette journée culturelle. Je tiens tout d'abord à remercier chaleureusement les organisateurs pour le dévouement et leur engagement à promouvoir notre riche patrimoine culturel. La Fédération internationale des associations originaires de Lélouma, qui a organisé cette journée culturelle, est une organisation qui regroupe diverses associations de personnes originaires de la République de Guinée à travers le monde en général et particulièrement la préfecture de Lélouma. Ces associations ont pour but d'offrir des services socio-éducatifs et culturels. La culture guinéenne est un facteur incontournable du développement durable du pays. Elle est surtout garante de l'unité nationale et de la cohésion sociale, car elle a toujours servi de baromètre pour rassurer la capacité de notre communauté à coexister, s'accepter dans la tolérance et la paix. En tant que parrain de cette journée, je vous encourage à préserver dans vos initiatives culturelles. La culture est un puissant vecteur de développement et de la cohésion sociale. Elle nous inspire à nous unir. Ensemble, nous pouvons construire un avenir où notre patrimoine culturel est préservé et valorisé. Cette journée culturelle est une occasion précieuse de célébrer notre diversité et de réaffirmer les liens qui nous unissent. La culture est le reflet de notre identité, de nos valeurs et de notre histoire. Elle nous permet de comprendre et de nous apprécier mutuellement. Aujourd'hui, les jeunes ont tendance à revenir à la source. C'est à l'occasion de cette journée culturelle que nous pouvons les inviter à venir prendre leur identité. Nous devons les communiquer en tant que frères, pères et mères de famille, car il est de notre devoir de transmettre aux plus jeunes et à nos enfants notre savoir ancestral. Quand vous allez en Europe, vous trouvez les Européens très modernes, mais ils font des références à leur culture. Donc, il est de tout à fait normal que nous mettions tout en œuvre pour que les jeunes prennent conscience de ce qui est positif dans nos cultures, dans notre culture guinéenne en particulier et africaine en général, pour savoir où aller. Car c'est la seule chose qui nous reste. Je souhaite également féliciter tous les participants pour leur créativité et leur passion. Vos talents et vos efforts sont la preuve que notre culture est vivante et dynamique. Continuons à explorer, à innover et à partager vos œuvres avec le monde. Le Conseil des Guinéens du Sénégal, au nom de toute la communauté guinéenne et à mon nom personnel, nous vous remercions tous pour votre présence et votre participation. Nous vous souhaitons une journée très riche en découvertes et en émotions. Nous espérons que cette journée de la culture guinéenne 2024 au Sénégal jouera un rôle digne de la prestation de notre pays sur la scène internationale. Vive la République de Guinée, vive la République du Sénégal, vive la coopération sénégalo-guinéenne. Nous vous remercions pour votre aimable attention. Merci beaucoup. Ay, kono min mi wonay min mi jombi, wonaa famille ma o mi jombi. Min mi waawata wonde ɗo. Yimɓe ɓe kaala famille ma ko ɗum ɗon ɗo. Eya, ko mboɗo anndi, ko dental ko ɓe ɓe. Min kam mi waawata wonde ɗo, mi inna ɗum waɗe. Sikka ko aadi ɗum, ko ko ñaama, e ko waawata. a wuuru, wuuru, hakkunde ma e Allah. A wuuri seeɗa, a maayi e coma. Hannde kadi a ɓeydi. Ko on debbo ma, ɓe ñande mi yawma, o yehi place hanki tun. Ila ɗon ɗan nen mo a dépense. Ko hombo piiji nden ɗum hannde ko saa yo fewti ko? Ɓerndu ma, on barki ma, on yurmi ma, on teddi ma. Himo yiɗi fari ma, himo yiɗi ma, himo yurmi ma. An ala tawa, ala ko on. Kano foti yaata, hannde ko sako. Ina jeeyi, ina tuuba. Hannde kay o kano hannde ko limaata. Bari, a no ko hula. Mi accirde ko nan. Ko debbo ala debbo, debbo ala debbo, debbo de. Debbo ya mi sise ko wala ko wala ko. No mi hibbima. Billahi mi hibbima. Mi hibbima. Mi hibbima mi hibbima. A ɓiyaare ɗum. Ko woni ɗo? Baabe, ko yo. O naatini makko ko e jam, ko ɓiɗɗo, ko duula. O ɓiya joni makko, hiraade, soƴƴaade, ittini koyɗe. O resata mo. Min ɗi o. Hatti, hatti. Woni. Mamadou Touré, e Papa Touré. On yo Touré la dégg. Mamadou Touré, Papa Touré. Ak Touré, hersa, hersa jama o. Mamadou Touré, o goroji ma yalta do, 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 do. O, ono jombi. Premier mo faamu, ono jombi. Allah heɓi o ɗo woni rewɓe tato. A etini o, a etini o, o haali. Woni tan dama yeeso, yimɓe ko haa ñande ɓe taggan ma. Ma sanna, o yawto ko. Ko dow kan ma, min nani, nani mi yahi, e ko dow kan ma. Ala hersata. Assalamu alaikum. Hara miɗen ɗon yaafuye. Ko message juste min faalnoo hollugol, minen kadi ka fédération Lelou amen tawa, ko min fayɓe mon, ko min baaɗiraaɓe mon, ko min ɓiɓɓe mon. C'est juste yo anndi message on, haray yahiraali wano faalirɗon non, no min faalirte non. Ay, haray waɗi jam seeɗa. Kono non, c'est juste, e weltanagol onon baabiraaɓe amen, e ko wonɗon tampude e men e ɓiɓɓe mon ɓen. E yehi haa on jiidike men, on dankike men, on nehi men haa ka men fewndi ɗoo. On ɓoccii men, ka men waawata heɓude maanaam timmintingol needi amen ndin. Mais non e amen, no woodi faamuuji ɗin no ɓurde aduna. E meɗen turra hakkundeeji amen, hara meɗen torii yaafuyee. E kadi wonɓe waɗde ɓen, sonnaaɓe naɓɓe, sonnaaɓe ko ko teddinte, sonnaaɓe ko ko muññante. Nane maɓɓe no maaka, haray suttinɓe ko ɓe ɗiɗi jippori non, hakkille ɗe woyi. Haray ko yo ɓurtu wakkilaade enen sukaaɓe, ndaaren no baabiraaɓe ɓe jogori yummiraaɓe men ɓe non. Waɗiren non, jemminen ɓe. Wonko jemma e baaɓe mum, yo jemmu ɓe ko moƴƴi. A jemmu ɓe piiji goɗɗi goo no ɗum. Wonjugol ɗe, fenugol ɗe, janfagol ɗe, haɗa ɗum ko nangol Alla. Haray assalamu aleykum, ya wonta. Fou, Kadir Hassan, voilà. Bon, monsieur Ibrahima Balaya Diallo, monsieur Boubacar Sidil, le président, monsieur le secrétaire général de l'EMAD, monsieur Sagna, monsieur Mamadou Sall Balde, Thiané Bori. Ok, comme ça. Et donc, je donne le micro à monsieur Abdourahmane, donc, pour l'annonce de l'arrivée de son excellence. Alors, là, nous avons décidé, bien sûr, d'appeler ces personnalités parce qu'ils vont remettre les différentes distinctions qui sont là, mais ce sera juste après le discours, l'allocution de son Excellence, Monsieur l'ambassadeur. Nous vous prions de monter sur scène, comme ça, juste après votre allocution, on va passer automatiquement aux remises. Soyez les bienvenus. Des applaudissements pour son Excellence, Monsieur l'ambassadeur. Voilà. Restez là, au milieu. le micro pour votre allocution. Monsieur le Président du Conseil guinéen de l'étranger du Sénégal, Messieurs les membres, Messieurs les membres du Conseil, Monsieur le Président de la Fondation de la Moyenne Guinée, de la Haute Guinée, de la Basse-Côte et de la Guinée forestière, honorables organisateurs de la journée culturelle de Lélouma, très chers sages ici présents, mesdames et messieurs, chers invités, chers frères de la culture guinéenne au Sénégal. Permettez-moi, au nom du président de la République de Guinée, Son Excellence le général de corps d'armée Mamadi Doumbouya, pour vous transmettre ses salutations fraternelles et sincères au nom de son gouvernement, du ministre des Affaires étrangères, de l'intégration africaine et des Guinéens établis à l'étranger, pour cette bonne organisation que vous avez bien voulu nous inviter ce soir. La Guinée est un pays de culture, un pays de l'art, mondialement et internationalement reconnu quand on pense dans les années 70 jusqu'à nos jours, ce que représente la culture guinéenne en Afrique. Nous avons bien voulu accepter de répondre à cette invitation ce soir parce qu'on se reconnaît guinéen au Sénégal, parce que c'est un devoir pour nous. Nous sommes pour la solidarité africaine, pour l'unité africaine, pour la cohésion sociale. Et le meilleur moyen de véhiculer ce message, c'est à travers la culture, c'est à travers les arts. C'est pour cela que je vais remercier personnellement les initiateurs de cette organisation de ce soir, notamment la fédération de Lélouma, et je demanderai à toutes les préfectures de la Guinée de s'inspirer de ce modèle pour une cohésion nationale au sein de notre République. C'est le moment également de traduire nos reconnaissances et remerciements sincères aux autorités sénégalaises qui n'ont rien ménagé pour accepter et confondre les deux peuples sur le sol sénégalais. C'est quand on parle, on décline notre identité, que l'on peut savoir que lui, il est Sénégalais et il est Guinéen. Mais à vue d'œil, nous sommes simplement des Africains, car nous sommes deux peuples, nous sommes deux nations. L'histoire de la Guinée et le Sénégal, c'est une histoire géographique, c'est historique, c'est un lien séculaire et une coopération profondément ancrée dans la culture des deux pays. Donc, si nous nous retrouvons ici ce soir, nous ne pouvons qu'être fiers, dire merci au peuple sénégalais, merci au gouvernement sénégalais, merci aux autorités sénégalaises à tous les niveaux pour leur soutien inconditionnel et inlassable, parce que ça permet à nos concitoyens guinéens aujourd'hui de vivre tranquillement sur le sol sénégalais, ce qui n'est pas donné à tout le monde. Au nom de Monsieur le ministre des Affaires étrangères, des Guinéens de l'étranger, et au nom personnel de Son Excellence le général Mamadi Doumbouya, chef de l'État, je voudrais remercier tout le monde, vous féliciter, vous encourager et vous dire que de telles initiatives est notre souhait pour une solidarité, une unité et au service de notre peuple. Merci aux sages, merci au Fouta Djallon, merci à la Haute-Guinée, merci à la Basse-Côte, merci à la Guinée forestière, merci au peuple de Guinée et au peuple du Sénégal. Je vous remercie. Je vais vous remercier, monsieur, Excellence. Vous, avec les membres de l'ambassade, vous pouvez participer pour tout le monde. Je vous remercie très sincèrement au nom de Lélouma, au nom des jeunes de Lélouma et des sages de Lélouma. Sans exception. Je vous remercie beaucoup. S'il vous plaît, vous nous excusez, on va procéder aux remises des distinctions. Donc, nous allons appeler Monsieur Moumouni Wottan Diallo, qui prend sous les applaudissements du public. Nous appelons Madame la présidente du groupe de France, Madame Toulaye, s'il vous plaît. Ok, en attendant, nous invitons El Hadj Djibril Sall de donner à Monsieur Mamadou El Hadj Mamadou Alpha Diallo, remettre à Oustaz Amirou le diplôme de satisfecit. Ok. Ensuite, c'est au tour de Monsieur Souma de remettre le diplôme de satisfecit à Thierno Moussa Baheko. Ensuite, à Monsieur Abdoulaye Djibril Diallo. Monsieur Abdoulaye Djibril Diallo. Et Monsieur Moussa Baheko. Ok, ensuite, c'est au tour de Monsieur Mahfouz Baldé qui va recevoir son prix des mains de Monsieur Ibrahima Ba. Ensuite, ce sera Bersa Sidibé qui va recevoir son prix de Monsieur Thiandoum. Tour de la Sadou qui va recevoir son trophée des mains de El Hadj Souleymane. Va recevoir son trophée des mains de Monsieur le Président du Conseil. Ensuite, toujours des mains du Conseil, le trophée de El Hadj Hamidou Dinka aussi. El Hadj Hamidou Dinka aussi. Ensuite, c'est au tour de Thierno Abdoulaye Diallo qui va recevoir son satisfecit des mains de Thierno Abdoulaye Point. Ok, ensuite, c'est au tour de Ok. Ensuite, c'est au tour de Monsieur Moumouni Wondia de donner le prix à Thierno Abdoulaye Diallo, Thierno Abdoulaye Point. Ok, ensuite, c'est à Monsieur Boubacar Diallo, le président, de donner le prix à Monsieur Mamadou Lamine Diallo. Ensuite, c'est Monsieur Nicolas, président de la coordination de la Guinée française, de donner le prix à Thierno Sadou. Thierno Sadou. Ensuite, c'est au président, toujours de la coordination de la Guinée Frères et Sœurs, de donner le prix à la présidente du bureau des femmes, Madame Ramatoulaye Diallo. Madame Ramatoulaye Diallo, présidente du bureau des femmes. Ensuite, c'est au président du conseil de remettre le prix à monsieur le vice-président Moumouni Wata Diallo. Ensuite, nous demandons son Excellence, Monsieur l'ambassadeur, le colonel Dioubaté, de remettre le prix à notre président Boubacar Sidi Diallo. Ensuite, toujours son Excellence, de remettre le prix à Monsieur Ibrahim Balaya Diallo. Ensuite, toujours son Excellence, de remettre le prix à Monsieur Mamadou Yaya Diallo. S'il vous plaît, voilà, Monsieur Mamadou Yaya Diallo. Voilà, voilà, nous tous au PV, c'est ça. Travail aussi. Oui, il le mérite, il le mérite. Nous avons besoin un peu de l'applaudissement, s'il vous plaît. Merci, merci, Son Excellence, Monsieur l'ambassadeur. Merci. Merci, merci. Merci. Ok, ensuite, nous enchaînons. Nous invitons Madame Anne à remettre le prix à l'ONG EMAD. Trophée EMAD adressé à Monsieur le Président Abdoulaye Djeylani, représenté ici par Monsieur Saya, le secrétaire général de EMAD, que je vous demande d'applaudir très fort. Ensuite, nous demandons à Monsieur Mohamed Salih Baldé de remettre le prix à Madame Anne Fatal. Monsieur Mohamed Salih Baldé. Ok, d'accord. Donc, nous invitons à Monsieur Mamadou Diallo Balaya de remettre le trophée à Madame Anne, chargée de la culture à l'ambassade, qui a soutenu cette initiative. Vraiment, que je vous demande d'applaudir très fort. Sonnaaɓe, sifraade e lamɓe ɗo. Ko newniraaɓe men, ko sonnaaɓe men, ko wakkilaniiɓe communauté Guinée wonɓe ɗo ɓe fof. Ko ɗum duuɓi 15, haray ɓe walliten ɗo. Alaa ko organiseten ɗo, c'est le culture ko ɗo waɗataake. Je vous demande de l'applaudir très fort. Ensuite, vraiment, c'est un prix mérité. Nous demandons à Monsieur le Président Boubacar Diallo de venir remettre le prix de l'excellence pour son engagement, pour le mérite, pour le travail qu'il n'a cessé d'apporter à la communauté guinéenne. Allez, depuis qu'il est là, vraiment, nous le sentons très proche, nous le sentons comme un père de famille. Son Excellence, Monsieur l'ambassadeur, Mangi Dioubaté, nous remercions aussi par la même occasion Son Excellence, Monsieur le Président de la République, le colonel Mamadi Doumbouya, pour tout ce qu'il fait pour l'œuvre sociale et culturelle au sein de la communauté. Tout ce qu'on est en train de faire pour les cadres consulaires et autres, vraiment, nous vous remercions depuis que vous êtes là pour le leadership. Toute la communauté guinéenne vous remercie. Donc, au nom de la fédération, notre président, M. Boubacar Diallo, va vous remettre le prix de l'excellence. Sous les applaudissements du public. Ok, c'est pas encore fini. Madame, le vice-président va remettre un habit Ngara, Ngara, Bande Ngara à Madame Anne. Ok, ensuite, pour toujours perpétuer notre culture, ensuite, toujours dans le cadre de la perpétuation de notre culture, nous demandons à Thierno Boubacar Matakao de remettre ce lépi à notre président du conseil, Monsieur El Hadj Amadou Wuri Thialéré. Ensuite, Merci, votre applaudissement. Ok, toujours, allez, nous demandons à El Hadj Billo de venir remettre ce complet à Monsieur le secrétaire général de l'ONG EMAD, Monsieur Sagna, au nom du président, Monsieur Abdelkader Djeylani, qui n'a cessé de nous soutenir, de soutenir la communauté guinéenne sénégalaise. Enfin, nous demandons notre partenaire PMS qui a tant œuvré pour le travail que nous sommes en train d'accomplir ici. Son représentant, Monsieur Ibrahima Diop, de remettre ce complet à son Excellence, Monsieur l'ambassadeur, partenaire fiable pour la communauté guinéenne qui sont là. Merci beaucoup. Ok, sous vos applaudissements, nous voudrions remercier l'ensemble de la communauté guinéenne et sénégalaise qui sont là, les quatre coordinations naturelles et l'ensemble des membres du bureau du conseil et les membres du cabinet. Nous voudrions vous rassurer de tous ceux qui sont là et ceux qui ne sont pas là. Inch'Allah, nous allons travailler ensemble pour non seulement implanter le conseil dans l'ensemble du territoire, partout où il y a un Guinéen, c'est le conseil qui va être présent à côté de lui, Inch'Allah, nous allons le faire. Donc, vraiment, nous vous remercions aussi. Par la même occasion, là, je veux m'adresser à son Excellence, vous nous excuserez, peut-être que ce ne sera pas assez diplomatique, mais nous sommes en train de travailler à la mobilisation de l'ensemble de la communauté afin de rendre, comment on appelle, exact le projet du mutuelle de santé. Nous savons combien nos communautés sont en train de souffrir. Nous tous, nous n'avons pas, chaque famille ici a un parent qui en a souffert ici. Donc, c'est l'occasion de remercier nos médecins qui nous ont soutenus. Donc, nous invitons toute la communauté vraiment à, comment on appelle ça, à se mobiliser pour la mise en place du mutuelle de santé. Vraiment, c'est dans notre intérêt. Et qui sera inauguré le jour de la fête de notre indépendance, le 2 octobre. Ça, c'est une promesse de son Excellence, Monsieur le Premier ministre. Donc, merci à vous tous. Merci à son Excellence et à tout le personnel de notre ambassade. Vraiment, nous vous remercions sincèrement. Monsieur le Président du Conseil aussi, nous vous remercions sincèrement. Nous vous invitons à observer un peu de discipline. Moi, oui, je m'appelle Amadou Wuri Diallo, je suis le président du Conseil des Guinéens du Sénégal. Ah, une impression de satisfaction parce que Lélouma vient de battre le record. Lélouma, c'est une association organisée, hein, ça, dans le monde, que ça soit en France ou partout, c'est des gens très dynamiques dans l'organisation. Donc il faut les féliciter. Ils sont venus aussi soutenir le Conseil des Guinéens du Sénégal qui en avait besoin. Parce que le 2 octobre, on va lancer la mutuelle de santé pour les Guinéens résidant au Sénégal. Donc Lélouma en première position. Donc ils ont pris tout en charge presque. Ils vont travailler avec le Conseil, aider les Guinéens. Donc Lélouma, il faut les féliciter. Alors, Président, est-ce que vous pensez que cette initiative est venue en heure à ce moment ? Parce qu'on voit aujourd'hui que la jeunesse aujourd'hui est en perte, est en perdition et ne s'inspire pas de la culture africaine, guinéenne et africaine. Vous avez raison, la jeunesse actuellement, surtout la jeunesse guinéenne, africaine particulièrement, il y a un réel problème. Donc ces journées pareilles peuvent apporter quelque chose à la jeunesse parce que la jeunesse africaine croit qu'aller à l'Occident, ça peut résoudre les problèmes. Moi qui a été déjà en Occident, je sais que c'est pas la solution. Il faut retourner, il faut travailler, il faut se ressourcer, à garder la culture. Parce que là, nous avons surtout la Guinée, nous avons une culture très riche. Dans les années, après l'indépendance, vous savez que on avait de très grands orchestres guinéens, Bembeya Jazz, Balaye Sy Balade, on avait la grande dame, la diva Binta Laly Sow, la voix pastorale. Nous avions de très grands musiciens. Donc la Guinée, sur le volet sportif aussi, on avait la meilleure équipe d'Afrique. Quand on avait le Hafia Football Club champion, triple champion d'Afrique. Bon, donc nous, on connaissait les anciens joueurs d'Hafia. On les regardait même au stade Demba Diop ici. Avant, c'était au stade Demba Diop, c'était pas au stade Amitié ni au stade Abdoulaye Wade. Je me rappelle, en 77, le Hafia Football Club a joué ici contre l'US Gorée de Mandiaty Fall de l'époque. On avait le Hafia de Amara, il y avait le Petit Sori, il y avait les Papa Camara. À l'époque, c'était le grand Hafia de Chérif Souleymane. C'était une belle époque. Non, non, regarde la communauté guinéenne, on aime beaucoup le football. Parce que l'équipe nationale, à l'époque, faisait rêver la jeunesse guinéenne. Très bien. Alors, Abdoul Khadr a été un invité d'honneur. Alors, dans ce sens, quel est le message que vous lancez justement à l'endroit de la communauté sénégalaise et la vôtre ? Mais la communauté sénégalaise et la communauté guinéenne, c'est le même peuple pour deux États. Particulièrement, Djailani, c'est un grand. Vous savez, moi, je suis du Plateau. Je suis du Plateau. Je suis normalement conseiller municipal auprès de son Excellence, le ministre maire, maire Aliou Ndoye. C'est un panafricaniste. La communauté lébou et la communauté guinéenne, c'est une histoire ancienne. Donc la communauté lébou a autorisé la communauté guinéenne pour le 13e penc de Dakar. Donc ça, c'est pas anodin. Les imams de la grande mosquée, imam Moussa Samb, il y a le deuxième imam, imam Diène. Donc ça, toutes les manifestations que la communauté guinéenne organise, la communauté lébou est derrière. Moi-même, qui est là, je suis baptisé par les Lébous. Ma grand-mère, c'est Adjaratou Rokhaya Sarr. Donc c'est pour vous dire, la Guinée et le Sénégal, c'est le même peuple. Moi, toute ma vie, c'est ici au Sénégal. Donc, je suis un Sénégalo-Guinéen. C'est pas pour rien que les Guinéens m'ont choisi pour être devant. C'est parce que je suis intégré au Sénégal comme la Guinée. Donc, je vous dis, c'est le même peuple pour deux États. Merci. Et merci, monsieur Cissé. Présentez-vous. Allez. Assalamu aleykum, jamaa, mi hiwro téléspectateur ɓe Jamaa TV e téléspectatrice ɓe Jamaa TV. Yo on anndi non haray ko wuuri paykum manti kun, ko wuuri Medina, l'artiste comédien wonɗo ɗo e Dakar, bokkuɗo fédération, association originaire Leeluma. Hannde meɗen organise no ɗo journée culturelle. Ko mi wuuri Medina wonɗon yiide ɗo, artiste comédien. Alors, Leeluma a organisé la journée culturelle. Qu'est-ce qu'on peut dire par rapport à ça ? Way ko mi waawi wiide ɗum ɗon, c'est juste haray menen ko min faalaa kon, ko huunde hollirgol culture amen menen, ko inna ɗemngal Pular. Si innaama noon culture, malgré hannde no woodunoo ko min waawaani hollude jamaa on, situation ɓen noon, des fois situation no oblige ma, nawra ma ka faalanooka. E immunde amen nden hannde ko hollirgol naamuuji Pullo Fuuta, joŋi e ñannduuji, haa e ɓornandeeji, haa e wattateeriiji. Menen noon ko immunde nden ko Leeluma, kono noon ko Lagine fof kadi wonnoo. So on ndaari ɗo wonɓe ɓaawo an ɗo, ɓen Telimila no ɗo, Maasina ɗo, Maali no ɗo, Kunndaara no ɗo, Faraana no ɗo, un peu partout, haa ɓe jeyaaɓe Konaakiri no ɓaawo an ɗo, wano ɓe sunnaaɓe neene gootooɓe an ɗo ni. Voilà, ko initiative on ko fii ɗum ɗon nun. Alors, comment les quatre cultures, Mali, Haute Guinée, Moyenne Guinée, Basse Guinée, doivent se donner la main pour former une seule nation ? Ɗum no la waawi wiide ko comme ɗum ɗo ni rek. Jonindiro juuɗe ɓurata si tawii woni hannde Maali heɓii haaju, ɓe hollii Leeluma, Maasi, Pita, e Telimile, ɓe ari, ɓe wallitike ɓe huunde nde tawata ko ɗum ɗon Maali initié. Ɓe naɓidi e maɓɓe, ɓe jokkiti joŋi bimbi comme haa kiikiiɗe, comme hannde ni, ɓay ɗo itti e midi, meɗen ɗo. Na Maali tun, na innaaka ko, voilà, yaafo ɗon ko Leeluma tun. Mais district ji ɗin fof no ɗo, préfecture ji ɗin fof no ɗo, région ji ɗin fof no ɗo, ko Lagine inna. Hannde si menen men organise, ɓeeɗa wallitike, janngo si ɓe organise, menen kadi men immoto men wallito. Min mi ɓure tan inaade ko ɗum ɗo woni meilleure solution fii huunde wootere, yo en wonu huunde wootere. Alors, comment le peuple sénégalais et guinéen doivent se donner la main ? Way ko e nder yewtoore nden, e nder yahindirangol ngol, e nder faamo e ƴettindirgol ngol. Parce que yo on anndi, hannde Sénégal no jombi Guinéen ɓe, Guinéen ɓe ɓen no jombi Sénégalais ɓe ɓen. Donc, haalaaji ɗin kadi uytee, mo bee annda ko honto haaɗanta ɗimmo muuɗum. Mo bee heɓa kadi comportement mo respectirte, parce que neɗɗo sa respectaani hoore ma, a waawataa respectude goɗɗo. Haray Guinéen ɓe ɓen yo anndu ko woola, ɓe annda ka ɓe yaha, ɓe annda mo ɓe yaada. Awa Sénégalais ɓe ɓen kadi wa kazalika, ɗon haray miɗo anndi en wonay neene gooto, baaba gooto. Alors, est-ce que la culture de Lélouma peut avancer sans les 20 femmes qui sont autour de vous ? No waawataa wonde ɗum ɗon. Menen mi waawataa yaade ɓaawo rewɓe. Ɗum ɗon waawataa wonde. Ko men yaada woo ko ma sondiiɓe yon ɗon. Ko Allah waɗi ɗum ɗon. Ah, donc rewɓe ɓen, menen mi waawataa yaade ɓaawo rewɓe. Leeluma culture maɓɓe waawataa yaade, har rewɓe ɓen tawaaka ɗum ɗon. Ɓay on anndi ko kamɓe woni neene men, ko kamɓe kadi woni sonnaaɓe men ɓen, ko kamɓe woni banndiraaɓe men ɓen. Piiji ɗin fof ko watte ko hannde men ari ɗo mbottaaje ɗen ko e suddi ɓen wonno. Diye ɗen sa no inni men soodu, kono kanta mbottaaje ɗen ko rewɓe wonno ko defi ɗum ɗon addi. Si men ñaami haa men haari men waawi wowlude ko sonnaaɓe ɓen quoi. On jaaraama, merci. Assalamu alaikum, Boubacar Diallo, président de la Fédération des associations originaires de Lélouma vivant au Sénégal. Je vous remercie dans l'ensemble de nos invités, Son Excellence Monsieur l'ambassadeur colonel Mandiou Dioubaté, et le président au Conseil de Guinée au Sénégal, El Hadji Wuri Dialéré, et président de EMAD, ONG EMAD, El Hadji Abdou Kadiri Djeylani, représenté par Lansana Sidibé, son secrétaire général. Et je remercie aussi dans l'ensemble le bureau de l'ambassadeur et aussi la marraine Adja, Madame Anne Fatou Tall, premier conseiller aux affaires culturelles. Je remercie dans l'ensemble la communauté Haute-Guinée, Basse-Guinée, Guinée forestière et la Moyenne-Guinée. Je remercie aussi le président et commissaire Souleymane, président de la Moyenne-Guinée, et les sages de la Guinée de manière générale, et Fouta Djallon, Haute-Guinée, Basse-Guinée, Guinée forestière. Je remercie aussi mes parents, notamment les sages de Lélouma. Dans l'ensemble, je remercie aussi le bureau exécutif qui nous a permis aujourd'hui d'arriver à cette fin de journée agréable. Et nous avons vraiment eu des satisfactions. Nous avons aussi compris que toute la population guinéenne en a besoin de la culture. Parce que c'est une patrimoine national qui peut être valorisé, est une richesse inestimable. Nous avons vraiment senti aujourd'hui dans notre cher port que vraiment c'est une chose qui doit être perpétuée. Inch'Allah, nous comptons le faire. Et nous remercions aussi également dans l'ensemble des médias, toutes les presses, aussi surtout Diama TV, parce que nous, moi aussi, en particulier, notre Lélouma, Monsieur Cissé, son PDG Wuri, on a eu longuement aujourd'hui des entretiens et ils ont appris aujourd'hui à 14 heures, mais ils ont laissé tout leur temps pour venir ouvrir cet événement. Cela nous va droit au cœur. Nous les tendons la main pour pouvoir consolider ces relations. Parce que ces relations, nous voulons aussi que ce soit un partenaire de première ligne pour les prochaines activités que nous envisageons. Nous avons plein de programmes que nous ne voulons pas étaler ça ici, mais on aura l'opportunité d'aller dans vos plateaux et pour pouvoir aussi parler un peu de nos projets, Inch'Allah. Donc, voilà, aussi, effectivement, nous remercions aussi Madame la directrice de Blaise Senghor, et l'ensemble, son staff et ses membres. Nous remercions l'ensemble Abdou Khadri Djeylani. Nous remercions aussi nos responsables qui sont là, notamment Monsieur Yaya Diallo Leylagui, qui est chargé d'organisation et communication, qui n'a ménagé aucun effort depuis le programme qui a été mis sur la table. Nous remercions aussi le secrétaire général qui a aussi fait tout ce qu'il est dans son pouvoir pour que cette journée soit réussite. Nous remercions aussi le vice-président Moumin Hewtia qui est là présent, qui a mieux, depuis le début, qui est là, qu'on mène le combat ensemble, la nuit comme la journée. Et l'ensemble de nos membres. Et nous remercions Oustaz et les Amirous. Nous avons 32 membres, bureau exécutif. Mais notre plateforme compte plus de 500 qui sont actifs. Alors nous lançons un appel. Nous remercions Mamadou Lamine Diallo qui est là. Et vraiment, tout le monde a mis tous ses efforts pour que cette journée soit une journée agréable. Et nous avons compris aussi, nous devons redoubler l'effort pour que cela puisse continuer de l'avant. Donc, s'il n'y a pas d'autres questions. Merci beaucoup. Monsieur Hotia Diallo, il va s'exprimer un peu en pulaar, s'il vous plaît. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ko min Mumini Hocca Fereya, vice-président Fédération Internationale jibinannde Leeluma, worruɓe Senegaal ɗoo. Haray mi hiwrike jamaa ko seeni ka ɲallal meɗen finaa tawaa ɗoo fow. Mi hiwrike kala seeninooɓe ɗoo ɓen. Haray en fuɗɗorii ambassade men on, Colonel Manju Jubaate. Haray en weltanike mo, en weltanike Madame Anne, secrétaire nene makko on. Haray en weltanike Alhaji Wuuri Caleere, président conseiller au Guinéen au Sénégal. Haray en weltanike kadi mawɓe meɗen seeniiɓe ɗoo ɓen, e haray Alhaji Billo Sall. En weltanike ɓe, en weltanike kaaw Alhaji Alpha Korbe. Mawɓe meɗen wakkiliiɓe tawda e Alhaji Mouhamadou Korka Juntu, e mawɓe meɗen, wondude e mawɓe meɗen ɓe waawataa sittude ɗoo fow. Haray en hawrini e ɓen mawɓe men ɗon, ɓe yottina en salminaango e mawɓe ɓen fow. Haray ɗe weltani ɓe kamɓe sincinde e mojobere ɗoo, haa Alla waɗi mojobere nden hewti fewndo ɗoo. Haray ngal ɲallal ɗoo, haray en weltanike président fédération Leeluma on, Moodi Boubacar Diallo, e bureau, e membre de bureau on fow. Haray en weltanike ɗoo Moodi Yaya Leylagi, e Oustaz Amiru, e Ceerno Ibrahima Balaya, en weltanike Ceerno Lamin Juntu, en weltanike ɗon Ceerno Abdoulaye Galan Juntu, kanko kadi e Ceerno Abdoulaye Ndantaari Biiba Juntu. E membre de bureau on fow, en weltanike Hajja Ramatullahi, présidente rewɓe ɓen ka fédération. Haray en weltanike jamaa julɓe ko seenii ɗoo kon fow, parce que ɲallal ngal ko tamondiral waɗi, si tawii ɲallal ngal ngal wa'i no ngal wa'i ɗoo nii. Haray ko tamondiral e Guinéen on fow, en weltanike coordination ji ɗin nayi. Haray en weltanike président Souleymane Bari, e président coordination Fouta Djalo Sénégal ɗoo on. En weltanike kadi Nicolas, président Guinée forestière on, o arno tawda ɗen, kanko kadi en weltanike coordination ji ɗin Haute Guinée e Basse Guinée. Haray ɗen weltanii ɓe, hiɗen torii jamaa on, yo ɓe wakkilo, ɓe seeno, tamondiren. Haray en tamondiren en tant que ko en fow ko en Guinéen. Tamondiren, haray ko ɗum woni bittu hannde ngal ɲallal ɗoo, ko ɗum woni haray sombo men organise ngal ɲallal ɗoo, ko fii mooɓindirgol Guinéen ɓe ɓen fow, mottindirgol Guinéen ɓe ɓen fow, Guinéen ɓe ɓen nanngindira juuɗe, e wakkiloɗen no ɓantiren ka meɗen. Haray non hiɗen weltanii fédération Leeluma on, parce que ko wakkilaare jannde waɗi si ngal ɲallal ɗoo heɓi ngal polgal ɗoo. Haray eɗen torii Alla, yo Allaahu ɓeydan en ballal, e Alla walla en, Alla ɓeydana en polgalji ɗin. Jaaraama.